Croeso i BBC School News Report gan Ysgol Gwynllyw 2011. Felly Grace, beth oedd ti'n neud? Ar y funud yma, ni'n adro pethau o GarageBand i'r ffilm. Laptop, ni'n neud visuals i helpu ni gwybod beth i'n neud. Fel blog. Miss Good a Rachel yn neud rhyw fath o interview gyda'r BBC. Un o'r prif pethau mae Comic Relief yn trio wneud gyda'r arian nhw'n codi. Ni fod yn gwneud y bwletin ysgol BBC yn Ysgol Gwynllyw!